Halo, halo, dzień dobry, szczęść Boże. Znowu jestem w tym samym miejscu, Stürzenbach, Mürwis, coś w kierunku na Alzenau. Müller, czyli młyn podwójny, ta piękny szum wody i czysta woda nawet, czysta, przezroczysta. Co najfajniejsze, tu się zaczyna Bawaria, jest szlaban. A właściwie może maszt. Trochę jak u mnie tam na placu. Ale fajnie. Tym razem powinno wszystko fajnie klapnąć. Jakaś pizza. Alzenau, no i trzeba jechać do chałupy. Tym razem super pogoda dopisuje. No. To pa.